Siema, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dyn eisiau i ddangos sut i datrys trafferth sydd yn digwydd ar gyfer llawer o'r dechreuwyr gyda'r iaith rhaglenni Golang. Fan yma ar y sgrin mae gyda ni yr argymell gorchymyn. Nawr, os dwi'n yn creu, enghraifft, os dwi'n eisiau i creu taflun newydd ar gyfer iaith rhaglenni Golang, dwi'n gallu creu rhyw fath o pregell fel hyn fan yma, sydd yn galw rhywbeth fel enghraifft.com, ac wedyn union yna fe dwi'n gallu creu application ar gyfer cyfrif ar y wefan hwn, neu yr enw'r o'r taflun. Felly dwi'n mynd i creu yr enw'r taflun, felly dwi'n mynd i creu y taflun gyda'r enw prawf 1 fan yma, ac wedyn union yna fe dwi'n gallu creu yr prif cod tarddiad y ffel ar gyfer hyn gyda'r enw enghraifft main.go, ac wedyn os mae angen i mi i ddefnyddio notepad ar gyfer yr amgylchiad Windows, felly os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn notepad gyda'r enw o'r ffel, nawr dwi'n gallu creu y ffel ar gyfer main neu prif.go. Felly ar y brig mae angen i mi i mewn osodi yr gair yn y Saesneg package neu pecyn. Felly dyna ni pecyn gyda'r enw main neu prif, ac wedyn mae gyda ni angen i mewnforio llyfrgell fformatio neu ffurfidaeth yn y Saesneg format FMT, ac wedyn mae angen i ni i creu ffwythiant ar gyfer main neu prif fel hyn, ac union yna fe yr un gallu galw ar y llyfrgell gwrthrych yn y llyfrgell, sef y fformat neu yr ffurfwyddedd, ac wedyn galw ar yr ffwythiant i argraffu cymwysiad fel enghraifft y brawddeg hwn hello byd fel hyn. Felly os yr nawr yn archib ffel fan yma, nawr os ni'n dychwelyd i'r argymell gorchymyn, ac wedyn os ydych chi'n rhedeg y gorchymyn go run neu rhedeg ac wedyn dot fel hyn, mae hyn yn sydd ymlaen yn uniongyrchol yn cydpenteri yr raglen hon, ac wedyn ei rhedeg. Felly mae'r hyn yn digwydd yn uniongyrchol ac yn hyn yn symudol. Felly nawr mae gyda ni yr neges gwall neu chanfyddir a ffel go.mod union yn yr pregell cyfredol. Felly dwi'n gallu creu hyn trwy defnyddio gorchymyn go mod, ac wedyn init neu cychwyn, ac wedyn yn gallu arbenigo yr llwybr o'r raglen hon, sef mae'n hyn yn y llwybr enghraifft.com, ac wedyn blaen slaes ac wedyn prawf 1 fel hyn. Nawr os ydych chi'n rhedeg unwaith eto ar go ac wedyn run neu rhedeg ac wedyn dot fel hyn, ar y gyntaf tro mae angen i ni i achos ychydig o amser, ond ar ôl hynny fydd hynny yn cyflymach. Nawr mae'n gweithio, mae'n dweud hello byd, felly rydyn ni'n gwybod mae'r codiadau hyn wedi ei cydnabod yn llwyddiannus. Ond nawr, yn y cam nesaf, os ydyn ni eisiau i ychwanegu rhyw fath o llyfrgell neu pecyn union yn main.go neu prif.go, sut wneud hyn? Felly ydyn ni'n gallu, er enghraifft, creu rhyw fath o pecyn gyda'r enw, er enghraifft, prawf 2 fel hyn, ac wedyn ydyn ni'n gallu galw arno fe fel hyn, prawf 2, ac wedyn ydyn ni'n gallu galw ar rhyw fath o ffwythiant union yn yr pecyn newydd hwn, fel er enghraifft dweud hello fel hyn, ac wedyn ar ôl achub y ffel, os ydyn ni'n dychwelyd union ar argymell
gorchymyn ac wedyn rhedeg ar un gorchymyn fel o blaen, sef go ac wedyn run neu rhedeg ac wedyn dot. Mae gyda ni neges bach fan yma sydd yn dweud ni chanfyddir pecyn prawf 2 yn y go root. Felly, os rydyn yn darllen y neges fan yma, mae hyn yn dweud mae'n disgwyl yr pecyn i fod i mewn yn yr pegell ar gyfer yr ffeiliau rhaglenni ac wedyn dan yr is-pegell go ac wedyn yr is-pegell tarddiad ac wedyn yn yr is-pegell ar gyfer prawf 2. Felly, os rydyn ni'n mynd fan yma, fel hyn, i mewn yn yr amgylchiad Windows, rydyn darganfod nid ydy'r pregell wedi ei creu. Felly, nawr os rydyn mynd i'r pregell tarddiad SREC fel hyn, ac wedyn os rydyn yn ymgeisio i creu pregell prawf 2 fel hyn. Felly, mae'n dweud mae'r mynediad wedi ei waharddwyd neu nacawyd. Felly, dyma'r trafferth sydd yn digwydd i llawer o dechreuwyr. Felly, beth ydy'r datrysiad ar gyfer hyn? Felly, ateb yw, mae angen i ni i greu yr pecyn i mewn yn yr is-pegell dan y pegell o'r taflun. Ar gyfer hyn, mae angen i ni i dachwelyd yn ôl i'r pegell o'r blaen, sef i'r pegell o'r taflun gwreiddiol, sef yr hyn fan yma. Felly, defnyddiwr, adwaenwyr, ac wedyn enghraifft, ac wedyn prawf 1. Felly, rydyn yn gallu creu yr is-pegell dan yr pegell ar gyfer y taflun gyda'r enw prawf 2 fel hyn, ac union yno fe, rydyn yn gallu creu yr cod taddiad ar gyfer yr prawf 2, sef rydyn yn gallu galw fe rhywbeth fel .go fel hyn. Nawr, rydyn yn gallu deiblygu wrth yr cod tarddiad o blaen, sef yr un fan yma. Union yn yr ffeil main neu prif.go, ac wedyn ei lido i mewn yn y ffeil 1, ac gyfer yr enw o'r pecyn, mae'r hyn naw yn ei galw yn prawf 2, ac wedyn mae angen i ni i mewnfori yr llyfrgell FMT ar gyfer wyddedd, ac wedyn mae angen i ni i dileu y llinell fan yma i mewnfori yr prawf 2, ac wedyn mae angen i ni i creu yr ffwythiant ar gyfer dweud hello, ac nawr rydyn yn gallu dweud neu mynosod rhyw fath o brawddeg neu ymadrodd fel hyn yr ydw i yn dweud hello fel hyn. Nawr, os rydyn yn cyp y ffeil hwn ac yn ôl union yn main neu prif.go, rydyn yn gallu gwirio mae popeth yn iawn. Mae angen i ni, oherwydd mae'r prawf 2 yn ei lleoli dan yr is-pegell dan y taflun, efallai mae angen i ni i ychwanegu clwybr o'r enghraifft.com, ond os rydyn mynd yn ôl i'r argymell ac wedyn unwaith eto yn rhedeg ar un gorchymyn, sef go run neu rhedeg ac wedyn dot. Nawr maen nhw'n dal yn canfod traffathion gyda'r canfod prawf 2, felly mae angen i ni i mewn yn main.go neu prif.go i mewn osod y llwybr iddo fe. Felly mae y llwybr nawr yn bodoli
fel hyn, enghraifft.com/slice, ac wedyn prawf 1, ac wedyn prawf 2. Nawr, os ydyn ni'n yn ychydig y ffel hwn, ac yn alredig yr un gallwn ni o'r blaen, nawr mae'n gweithio, mae'n dweud hello byd, ac wedyn mae'n galw ar y pecyn prawf 2, ac mae'r hyn yn dweud, dwi'n dweud hello, ac wedyn ar ôl hyn, os ydyn ni'n edrych ar yr peth sy'n bodoli union yn y plegell prawf 2, fel hyn, rydyn ni'n canfod mae'r ffeil ar gyfer y codtaddiad ffeil 1.go, ond felly nid ydy'r enw'r o ffeil ar gyfer y codtaddiad yn bwysig. Beth sy'n pwysig yw yr enw o pecyn neu y datganiad o'r pecyn union yn y ffeil ar y brig fel hyn, sef package neu pecyn prawf 2. Mae'r hyn yn arwyddocau i'r cydpentwyr, mae'r hyn union yn y pecyn prawf 2, felly beth bynnag ydy'r enw o'r ffeil codtaddiad, nid ydy'r hynny yn bwysig, dim ond yr enw o'r pecyn neu y datganiad o'r enw'r pecyn ar y brig o'r ffeil. Felly os ydyn ni'n creu ffeil arall gyda'r enghraifft enw ffeil 2 fel hyn, ac nawr os ydyn ni'n golygu y ffeil hwn gyda'r notepad fel hyn, ydyn ni'n gallu cadw yr enw o pecyn union yn y prawf 2, ac wedyn ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o ffwythiant arall, enghraifft dweud hello eto, ac nawr union yn yr allbeniad ydyn ni'n gallu mewn osod rhywbeth fel unwaith eto, ydyn ni'n dweud hello unwaith eto fel hyn. Nawr os ydyn ni'n dychwelyd i'r main.go neu prif.go, sef yr un fan yma, fod mae gyda ni ddau ffeil nawr gyda'r sef y ffeil 1.go ac wedyn y ffeil 2.go. Mae'r ddau ohonynt yn bodoli union yn yr un pecyn, sef prawf 2, felly nid ydy'r yr angen i datganu yr enw'r o ffeiliau, dim ond yr enw o pecyn. Felly nawr os ydyn yn yr main neu prif.go fel hyn, ac wedyn yn rhedeg ar gremyn i rhedeg main.go unwaith eto, sef yr un fan yma i go ac wedyn run neu rhedeg ac wedyn dot. A dyna ni. Nawr mae'n allsbynnu yn gyntaf y hello byd oddi wrth main.go, ac wedyn ydw i'n dweud hello oddi wrth ffeil 1.go, ac wedyn ydw i'n dweud hello unwaith eto oddi wrth ffeil 2.go. A dyna ni. Dyma sut i datrys yr gwall sydd yn digwydd yn aml gyda'r dechreuwr pan maen ni'n dweud ni chanfyddir yr pecyn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.